Mandinibulise Mzontsundu, ndithemba niyaphila. Lo uthethayo nguMafungwashe, mbhali osiba lidala lomhlomli ohlomuza inkonjane macala. Khumbula Mzontsundu, imvelaphi yakho kukusuka phi kwakho. Kukuvelaphi kwakho, kungumnombo ke oko kuwe, qaphela. Madoda, imvelaphi yeSintu Cultural Festival iyabuya ke. Ibuya kwesibini kulo nyaka uzosikhumbuza. Singobani thina? Sisuka phi thina? Ukusikhumbuza ke bawusikhumbuza ngomnyhadala, mnyhadala yobumhle ukhazimla, usotyura amehlo, usigqogqa indlebe, ngoba simamele iimbongi zosiba zityatyadula usibalisela okubaliswe lusiba labo kubo. Iimbongi zomthonyama zophakama ziqhabalake zibhodla okuphakathi kuzo zikuthunyiwe phofu. Umculo wesintu nomxhentso wesintu ayizuzivumela iinkamanzi zakuthi zihlale phantsi zingakikizeli. Amadoda kuthi ootata oomalume bangaphakami batsho amakhwelo ngenxa yobuhle qha bako oko konke bakubukeleyo. Abadlali beqonga bawutshantuza, betsheluza, beqhayisa, beziqhenya ukusivezela, ukusibhongozela, ukusibalisela ngeziphiwo abanazo. Lo mnyhadala ke Mzontsundu ngumnyhadala omhle esobe sibhengeza iziphiwo ngamabhongo kwiholo lebhongo ibhongweni eMthatha. Ungawuphosi ke lo msitho kuba uzobe unge-28 kaSeptemba 2024. Ungathandi kuxelelanga, ndiyakuxelela nangoku kwa ixesha lawo lokuqala ngu-10, ungaphazami. Siyagoduka ke thina ngo-1, ungafiki emveni ko-1. Amatikiti ayonto engako ukuyikhupha le mali, ayomali engako, incinci nje, 50 rand. Ubukele konke okuhle iziphiwo zabantwana, ukhunjuzwa ngumntana nawe uyinkothovu, busuka phi? Ufuna ubeva? Ufuna iinkcukacha ezithe veshe malunga nabo, malunga nalo msitho? Babambe mani ku-078 411 3650. Mandiyiphinde, 078 411 3650, okanye uba WhatsAppele ku-069 169 8475. Nalena ndiyiphinde, 069 169 8475. Siyawuvuyiswa ke bubukho benu. Enkosi.